B. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga para at tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, petsa 11 kan bulan in Setyembre taon 2025. Mapaabot kami sa Indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan, mag-apot sa station sa 480-5509 poon alas 11, sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes, o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Ulitin ko po, 0917-7984-808. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes, sundo Biyernes, poon alas 8, sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawis, Legazpi City. Kami sa Indo man naaantabayan sa internet, asin sa Facebook page, Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Sa pagkapasar kan Republic Act No. 12009, ang mga personahes kan Provincial Environment and Natural Resources Office Camarines Norte nag-atindir nin familiarization training on new Government Procurement Act sa Nathaniel Hotel, Daet, Camarines Norte, day panahahaloy. Nagsirbing speaker sa aktibidad sina Management Services Chief Attorney Vivian D. Escoto, asin Penro Accountant Gladys B. Rivera na nagtaunin kaaraman manunungod sa mga probisyon kan RA 12009 tanganing maging giya kan mga personahes na involved sa procurement activities kan opisina. Ang Republic Act No. 12009 o a New Government Procurement Act laom na i-enhance ang transparency, efficiency, accountability, as in sustainability sa gabos na government procurement processes kan mga ahensya. Dugang padigdi, pig-introduce man kan RA 12009 ang mga penalidad sa mga non-compliance na maasigurar sa padagos na pagiging fair as in accountable kan mga proseso kan gobyerno. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Tarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, bation taan mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay na direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services Attorney Ronel Sopsop, ARD for Management Services Ronel B. Astor, ARD for Special Concerns Adona P. San Diego,
Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo po ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, as in syempre po sa Environmental Management Bureau sa pamamayo ni OIC Regional Director Jerry Geronimo Arsanias. Marahay na aga man po sa gabos na mga naghihilingkan sa tuyang FB Live as in mga paradangog kan DZGB. Grabe po ang mga kaganapan ngunya na si Mana. Ano po, nakaturutok talaga kita sa mga Senate hearings. Maski po talaga ako nakaantabay man sa mga Senate hearings. Sabi nga ni, mas nakakainganyar sa mga Senate hearings ngunyan kaysa maghilinggi Netflix. Pero kidding aside po, sa ngunyan na aldaw, sa tuya pong tatauaning onra, ang sarong institusyon na nangingenot sa larangan ng sustainability as in environmental stewardship. Iyo po ang Central Bicol State University of Agriculture o ang CBSUA. Midbid na po ang ining eskwelahan na ini bako sa nadigdi sa Bicol, kundi maging sa bilog pong nasyon bilang sarong leader sa sustainability and innovation. Kasabay kan sa indang DENR, EMB, as in ISO 14001 2015, as in mga manlalain-lain pang mga certifications. Dugang pa po digdi kaiba sinda sa mga universidad na may halangkaw na ranggo sa global rankings bilang pagrekonoser sa indang dedikasyon sa kapalibutan, syempre po sa social responsibility as in mga makabagong proyekto. Sinda po nagtatabang man sa pagpreserbar kan sa tuyang kapalibutan sa paagi kan mga programa ninda sa air, quality monitoring, mangrove reforestation, as in sustainable waste management. Kaya maugmahon po kita sa ngunya na aldaw at makakaibahan ta ang saro sa matitibay po na haligi kang si Bisua. Siya po sarong assistant professor, siya man po ang dean kang College of Economics and Management, as in faculty man po siya sa Disaster Risk Management Program kang graduate school kang Central Bicol State University of Agriculture. Ipamidbid ko na po ang satuyang guest na si Dr. Philip Nacario Talay. Good morning, Sir Philip. Good morning po sa Indogabos. Good morning po, Ma'am Joanne. Since sa Gabos na nagdadangog ang nagdadalan digdi sa tuyang radio program. Tangunyan, Sir Philip, haing ka po. Kamusta ka po, sir? Ngunya po yaon kita digdi natapos pa sana ang samuyang medyo dakol kitang meeting na giniribo. Yaon ako ngunyan digdi sa main campus kang CBSUA sa Pili. Natapos pa sana po kita ngunyan na makipag-ulay sa Philippine National PNVSA itong sa tuyang Philippine National Volunteers na opisina kang gobyerno lingaw ko lang si alabaw kasi PNVSA natapos po sa nakita makiulay kay Executive Director. Nagpapasalamat kita sa side ng pagbisita hindi po sa campus. Tangarig mas mapakusog ta po ang aktibidades ta na may mga volunteers na kairiba. Kasi natapos pa lang din kita na magtaram ngunyan pag-abot sa disaster management as in environmental management sa college na orientation kang mga freshmen and mga transferees ngunyan digdi sa CBSUA. So, nice meeting you po, Dr. Philip. Saro pong may PhD po ang satuyang guest. Saro po siyang doktor. Kaya very honored man po kami digdi sa DENR Bicol na makaiba ka mo sa satuyang radio program. Actualmente, dapat kasusarong bulan ta pa makakaibahan ini si Sir Philip. Ugaring po, nagkaigwa kitang mga changes sa satuyang schedule. Kaya ngunyan po, yaon, kasin kaibahan ta ang eskwelahan na ini. And kaso bagong aga, bago ako magpuon kang radio program, naka-receive na ako actually po ki-text message. Sabi ko, tanda na kan sa tuyang mga listeners na pag Thursday, ma-radio program ang DENR. Kaya nag-text na sinda. Sabi, good morning, Tabi, Ma'am Joanne. Nahiling mo na ba, Tabi, ang hands praying sa logo ng DPWH? Day ko po maray nahiling kung may hands talaga na nag-pray
ang logo kang DPWH. Siguro po so ang mga nagmukna kaining mga logo kang mga manlain-lain na opisina talagang may mga rationale man sinda kung nataarog kaini ang pag-design kang mga logo, pero dyan po hilingon ta tanganing mailing ta kung igwaman ng God na hand spraying duman sa logo kang DPWH. Sabi niya pa po, garo sa DENR naggarahe ng auto ang ibang mga taga DPWH tabi. Dahil man po, sir, ang dakula lang talaga po ang opisina kang DENR. Actualmente, kang kasusarong aldaw po kaya dakulon na mga government agencies, mga manlain-lain na government agencies ang nagdigdi. Kasi po, Civil Service Month ang naging celebration ta, digdi po sa DENR, nag-convene, tangani na i-open ta ang Civil Service Month. Actually, 18, 18 po na government agencies. Kaibahan na po duman ang mga uniformed personnel, ang mga manlain-lain na NGAs na igwa kita. Kaya iyo po garoso nagkairiling do na mga nakagarahing dakol na auto. Ta nag-open po kita kang Civil Service Month. Actually, mahiwas po kami digdi. Nagkaigwa kaming mga pakawat sa mga manlain-lain na government agencies. Kami po digdi sa RSIG kami palaro ng lahi, igwa kitang kadang-kadang, family feud, nagkaigwa din po kitang hihip harina, aram po nindo ito, so parang may basin, may planggana, as in may mga harina dyan, hahanapon nindo susuwa, duman sa laog kang harina. So iyo po ito sa mga manlain-lain na mga government agencies, tangani po ni-establish ta ang rapport, ang camaraderie sa tuyang mga stakeholders and partners. So sana po nasimbag ko ining texter ta kasubagong aga, as in, may saro pa po na text, sana po pala yaon pa bamboo mug ko at iba pa sa office nyo tabi. Thank you. Siguro po ining texter ta na naglaog sa kuyang hotline, pag nagsisimbag paano po kamo kang mga questions ta o nagkakaigwa kamo ki suhestyon kung paano kamo makatabang sa satuyang environment, nagtatao po kita ki mga collaterals. Ang igwa kita ngunyan mga bamboo utensils, mga eco bags, di po kamo mag-worry, dahol pa po kitang mga collaterals na yaon digdi nakabantay po si Shelo tangan iso mga papremyo nindo, makukuha pa nindo, di ka mo mag-hesitate yaon po kami digdi hanapon sana po nindo, ako si Joanne, si Shelo o si Judy, tangan ina maklaim po nindo ang sa inyong mga prizes. Grabe ang sa kuya mga pataratara, sir, dahilan sa mga mensahe na naresibita sa ngunya na aga. Igwa din kitang mensahe sa Facebook Live. Sir Gerald Aranya, good morning Ma'am Joanne, good morning po. God bless all over the world. Sabi niya, asin si Ma'am Rosa Betis, good morning po Madam, DENR, DZGB, pabati po, Heaven's Friend Staff, Agarwood, T-Plants, Albay, Lapnisan, from Malate, Manila, hanggang sa Manila. Iga po kitang mga listeners sa Aldaw na ini. So, balikan ko po ang sa kuyang guest, kasi sabi ko kani, very importantihon na makaulay ta ang saro sa representante kang eskwelahan na ini dahilan sa sinda po ng gana sa Saringaya Awards kang sa tuyang culmination kang Environment Month. Sir, how does the school feel po sa pagkagana ining 25th Saringaya Awards under the academe category? Magayon po ang namatian kang buong eskwelahan, lalo na po na dati naman kitang nagasali digdi sa Saringaya Award kang panahon pa kang itong inaapod digding garo Mother of Environmental Actions, panahon pa po ni Professor Joyce de la Trinidad. Tapos ang istorya ko po nga niyan, namana ko na lang duman sa mga nainot pa sa kuyang maging mga tagapadalagan kang opisina digdi kang environmental works digdi sa CBSUA. And halos ang komunidad po dito sa CBSUA, naugma po kami na napahiling tayo po giraray, as in naugma kami sa DNR at nagpapasalamat kami sa EMB na na-recognize giraray ang CBSUA. Dati kaming nagsunod-sunod naman na naging Saringaya awardee, and then nagpundo mo na, tapos ngunya nagbalik na naman po ang pag-submit sa Saringaya. Sa mensahe po ni President Alberto Naperi kang CBSUA,
naugma po siya, as in padagos po ang suportang itatao kang administrasyon, tangari pong mapadagos ta at saka talagang mai-convey sa estudyante ang importansya kang pag-aataman sa environment. Ano po? So we are very happy. Kami man po, sir, actually baugma kami kasi may mga eskwelahan, mga academies na nagiging partners kan sa muyang opisina, tangani ina maprotektaran talagaan sa tuyang kapalibutan kasi eventually ining mga kaakian sinda talaga ang mapadalagan kay ining mga polisiya na igwa kita manunungod sa kapalibutan. So siguro ang kahapotan kan sa tuyang mga listeners nata ta pig awardan, nata ta tinawan onra ang sa indong eskwelahan ang CBS-UA. Ano po ba ang naging inisyatiba, ang environmental initiative na ginibo kan sa indong eskwelahan? Inot po, haloy ng mukna digdi sa loob ng eskwelahan ang sarong organisasyon pag-abot sa environmental actions and management. Nagkaigwa kita digdi ning inaapot ng Environmental Management Office at nag-designate kita ng mga official or focal persons tangari yaon matutukan talaga ining work na ini. Abo ko siya kapo doon na extra work. Work talaga siya. Nakabali siya sa satong pangurual daw na trabaho. And then, maliban dyan, nag-execute po kita ng manlain-lain na programa na talagang embedded or rooted in the hearts of agriculture and agricultural student. Kasi ang mandato po kang CBS-UA is maging primerang klaseng agricultural university sa Bicol region. And data po ni magigibo kung along the way mapapabayaan ta or data maitatao sa estudyante itong pagpapahalaga ta sa environment. So may mga manlain-lain na activities and programs na tig-maintain ta talaga, tighinguwat ang magibo every quarter, every year, ang mga basic na dyan, naginigibo ta si satong coastal cleanup, tree planting, tree monitoring, tree nurturing, mga awareness, orientations, As in, ang pinaka-latest ang hamon na ginibo, ano po nga ni parang, punta kayan, submission, of our university, mayo man sa muyang nagpwersa, pero isinabit din po ang sa DIRIME na mahiling kami kang International Standards Organization or itong inaputang ISO, pag-abot sa environmental management systems. So itong ISO 14,000 2015 series na standards pag-abot sa environmental management system sa paagi po kang mga administrador tayo sa CBSO, isinalang ta po ang sistema ta sa laog para po manuodan mahiling kung kumusta man po ang ginigiribo mi digdiyo sa laog, kaparehas na ba ini kang ginigiribo ta sa national as in sa international academic arena. So, nagsadiri po kaming mag-submit. Kami po ang pinakainot sa Bicol region na eskwelahan or SUC na nakakuha po kang certification na ini halis sa tuyang mga International Standards Organization. So, iyang certification na yan, kasabay kang mga pag-offer ta ng mga kurso, as in ang daing tapos tang pag-ibo kang mga environmental advocacista, na maipasa at madara kang sa itong mga estudyante and faculty and stakeholders ang pag-ataman sa environment, tangaring mabawasan ang mga nais-nais ng mga pangyayari sa itong kapalibutan. Siguro ang naging sarong paagi or susi kung taano na i-award ulit sa muya ang Saringaya Award na nirecognize kami kang ENB and DANR. So, siyempre, dakol pang ibang factor ang dapat tang i-consider. Pero sa hiling ni po, ang buong pusong pag-gibo kang environmental activities na ini, ang buong pusong pagserbi kan sa itong mga volunteer faculty and volunteer students para sa kalikasan, ang sarong pinaka-importanteng factor kung taano siguro binibisto manggiraray kang DNR EMB ang CBS-UA pag-abot sa Saringaya Award.
dati na po palan talaga kamong nag-iintra digdi sa Rigaya Awards. As in, sa ngunya na taon, natawanan ki highlight ining mga programa, as in mga tigagibo kang CBSUA. Sabi mo kasubago, sir, igwa kamong Environmental Management Office na kung saan may mga embedded na personnel na iyo ang nag-aasikaso kaini na data man talaga siya sabihong dagdag na trabaho sa mga maestro, as in maestra ta aramtang dati nang dakula ang workload kang sa tuyang mga professor sa academe, but ining tigdagdag nindo na task para sa mga maestro, as in maestra, dakulaon ang benepisyo kang sa tuyang mga estudyante in the long run, pero siguro ang involvement kang sa tuyang mga estudyante, as in mga teachers, dapat hilingon ta paano ba nagiging inbuelto ining mga estudyante sa mga tigagibo kang CBSUA? Sa tuyang programa sa Environmental Management System, ang opisina kaiyan ay kada kaming apat na campus. So we have 4 campuses. So kada campus igwa akong Environmental Management Officer and Coordinator. Gabos po yan nga sa laog ng sarong dakulang center. Ang apod mi po duman ang Regional Center for ang CBSUA Resilience Center, bali ngunyan ako ang director kang center na ini. Sa laog kaiyan nag-i-interface ang satuyang instruction, ang satuyang research and extension. Kaibana na po dyan ang satuyang volunteerism. So ang mga estudyante ta po, although igwa kita talagang straight program na BS Environmental Science, na pinapanginutan yan kang dating Dean kang College of Arts and Sciences na si Dr. Gerly Ausian, dating kapangaran kang RD. And then ang AMB, di ba? At saka sa to yung mga experts sa environment ay nakakasali talaga si mga estudyante ta sa environmental science, hulita yaon niyan sa curriculum ninda. Talagang ginibo ninda ang curriculum na iyan. Maliban diyan, igwa pa kitang ibang kurso na ino-offer sa loob ng CBSUA. Mahiwas ang offering na tinatao ng CBSUA. Igwa kitang agriculture, primera klaseng agriculture, may veterinary medicine, may education, may agribusiness, may agritourism, may agri-biosystems engineering, as in iba pang mga major courses sa loob kaning mga primary courses na ini. Nagiging kabali or imbuelto ang mga estudyante digdi dahil daimi lang po ini basta kinakandak ang activity. Pagpuon sa orientation, kang paglaog kang freshmen students, sinasabi mi na sa inda ang satuyang environmental management system. Sinasabi ta na sa inda ang satong disaster management system, ang satuyang mga programa sa opisina kang Resilience Center, as in nangangapuda na kita sa mga may puso or may advocacy sa environment na maging member kang mga student volunteer organizations. And then, at the same time, ina-advocacy kami din sa CBSUA na bago mag-graduar ang sarong estudyante, ay makawalat lamang siya ning daw asarong kahoy na maitanom. Igdi sa satuyang protected area na kasali po kaya ang CBSUA na miyembro kang Protected Area Management Board kang satuyang Mount Isarog igdi sa Camarines Sur. So, kinokonsiderar ta po na magayon na practice kang CBSUA na ini-encourage ta na ang mga estudyante ta pon sa pinakapuon, pon kang sinda maglaog CBSUA, hanggang sa sinda po magtapos na ini-inculcate ta talaga sa inda na mag-participate sa mga activities na ini. So, saro lang ang tree planting sa mga ginigibo ta. Actually, nai-imbuelto pa din ang estudyante, pati ang empleyado ng teaching and teaching personnel, takada po Lunes, naggibo po kami ning sa diriming pledge for a green CBSUA. So, every Monday, nire-recite ni po ang pledge na iyan, iribanan po ang gabos, po sa Laboratory High School, hanggang po sa presidente mismo or campus administrator mismo kang university, gabos po kami nagre-recite kaayan. Tangaring every week, nare-remind kami ang samuyang advocacy at samong puso para sa kalikasan, para sa environment. So, igo palan kaining pledge for a green CBSUA. Kapag bagada, pirmi mong tigtataram, pirmi mong tigaisip, pigmamanifest mo, repetitively, talagang makukuha mo ang
apply sa daily living, sa pang-oral daw na buhay, which is magayon ining pangarugan ta na pigagibo kang CBSUA na igwa palansinda kisa diri nindang pledge for a greener CBSUA. Sabi mo kasuba ago, Sir Philip, igwa din na parang resilient center ang sa indong eskwelahan, as in digdi sa apat na campuses na igwa kamo, may manlain-lain na mga courses, mga kurso na tiga-offer sa mga estudyante. Tangani na inclined sinda sa satuyang environment. Saro duman su BS in Environmental Science, igwa din agriculture, kaya nga ni CBSUA, and VetMed, may agribusiness na dakulunon na dapat na pag-adalan ang satuyang mga estudyante. Tangani na mas ma-incline sinda sa pag-abot sa pagprotektar kan sa tuyang kapalibutan. Pero di ba tigahikayat pa ba nindo ang satuyang mga estudyante na mas maging responsable sinda sa satuyang kapalibutan, given na embedded na digdi talaga sa mga kursong ini so pagsustinir kan satuyang kapalibutan. Iyo po, sa katunayan, dawa na iyan kurso ninda ginigibot sa mga classrooms padagos po ang satuyang pag-raise ng awareness sa mga estudyante. So may mga maiiling ka mo kung mag-ikot ka di sa campus, may mga hiling ka mo digdi minsan may mga signages, may mga nakalaag tigi-remind mi sinda ka mga pulisiya ta sa single-use plastic, sa pag-sort ng basura. At the same time, pigi-empower ta ang sa mga utility workers din na talagang hilingon ninda kung nasusunod ang pag-sort. Kung dahil nasusunod ang pag-sort, dahil nindo ibabalik iyan sa generator kang waste kung anong opisina iyan. At pagkatapos, nire-remind kang opisina kung anong unit iyan, kung nagkaigwa ng madikit na problema, o nga, tig-remind na dapat sabihan nindo ang mga estudyante nindo na mag-sort. At the same time, yung anito na kada malaog sinda digdi sa campus, pinapailing ta digdi sa inda na talagang malinig ang campus. Kaya dapat i-maintain din ninda ang kalinigan. Pinapaintindi mi sa mga estudyante na kabali sinda sa CBSUA na inaapod. Kaya may may brand tag name One CBSUA. Diba? Parang gabos kita kabali para mapahiling ta sa estudyante, sa magurang estudyante. Yan ang pong sa tuwang mga pinaka-importanting kliyente digdi sa universidad. Inuurot ka sa mga presidente na kung mayo ang mga estudyante, mayo man kami. Kaya i-embed ko din, especially sa mga orientation sa mga kapag nagkakataon na naimbitaran kita ka mga colleges, ini-embed din sa inda na kamo ang CBSUA, ang estudyante ang CBSUA. At kung gusto nindong malinig ang sa indong CBSUA, nasa sa indo din mapuon ang kalinigan na iyan. As in, kung gusto nindong ang mga aki nindo, may maabutan man na magayon na CBSUA, mag-inbuelto ka mo sa pagtanom ng kahoy, paglinig ng mga water streams, mag-join ka mo sa pag nagko-coastal cleanup, mangrove cleanup, mangrove planting. So, actually, overwhelming din ang support ng mga estudyante na minsan nakakapag-preparar kami ng facilities na kaya lang ang 300 ngayong estudyante para madarami sa one place, place point A to point B, kundi minsan overwhelming din ang mga estudyante nag-join, dakulon. Medyo ang mga partner agencies may arog kang Philippine Army, kang Pili, LGU Pili, Environmental Office, kang Metro Naga Water District, ang MIGS, kang Isarog. So, sa ibang mga members, medyo nagsasabi din nag-roser dakulong kita kaibanan ko niyan. Mga arog din kaya na, talagang, pag sinabi tang environmental activities, igdi po sa loob ng CBSUA, talagang tinatangkilik. Kasi dakulon man talaga pong nag-volunteer. Although, kaya ko din siya inapod na volunteer, tapos sinasabi mi din yan sa inda na ining ginigibunindo, dahil may kamo babayadan, mayo ning pa-snack, talagang, ang inaapod bidigdi so mga gusto talagang magtabang para sa environment. This sinasabi ko sa inda na daw mayo kamong makong isnakan. This is your investment for your future. Na kung ang mga naitanong nindo niyan mababalikan nindo pag alumni na kamo, may istorya nindo sa mga aki nindo na nonoy ako kaya nagtanong kay ang mga kahoy na yaon diyan na maging magayonon po bagang sinasabi tang legasiya din kang sarong ordinaryong estudyante na makakontribute sinda sa gayon kang sa indang universidad pag-abot kang panahon.
Siguro dakulon ang naingganyar ng mga estudyante kaya ang mga events o ang mga aktibidades kang CBS-UA pigdadagsa talaga Sir Philip, pero siguro di man masasabi na perpekto ang situyang mga aktibidad. Minsan igwa din kitang mga piga maski kami sa muyang departamento may pigkakahampang din kita ng mga challenges o kadipisilan. Igwa din ba na mga challenges o kadipisilan na pigkakahampang ang sa idong institusyon, as in kung igwaman paano nindo tiga-address ang challenges considering na minsan may mga estudyante na masinunod-sunod, igwaman din ng mga estudyante na medyo matagas na din ang payo. So bago simbagon inikan sa tuyang guest na si Sir Philip Talay, time check po, it's 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super, ang shot ng tropa. DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos marhay na aga po sa giraray sa yung mga paraan ta. Bayaon po kita sa programa tang kapalibutan ta at amanon ta. Asin ngunyan, pinag-uurulayan ta. Asin kaibahan ta ang sarong institusyon, ang sarong eskwelahan na tigtawan tang onra, tigtawan tang award kang sa tuyang ginibong Saringgaya Awards in the academe category. Sabi nga ni kan sa tuyang guest na si Sir Philip Nacario Talay, Dr. Philip Talay. Kasubago, pig-istorya niya sa tuya ang mga programa kang CBS-UA manunungod sa pagprotektar, pagkonserbar kan sa tuyang kapalibutan and nahiras niya sa tuya na duman sa mga apat na campus na igwa ang CBS-UA, igwa duman ng mga environmental management officers. As in ining mga environmental management officers, iyo ini ang nagkukumpwesto kay itong tigsabi niyang CBS-UA Resilient Center na kung saan ang mga maestro, ang mga estudyante, gabusin da imbuelto sa mga tigkukondusir na mga aktibidades kang CBS-UA. And duman sa mga tigheras niya sa tuya manunungod sa research and extension, sa volunteerism, as in, ito nga ning igwadaang 1-3 sarong kahoy. Itatanong po kang estudyante bago siya makagraduar sa CBS-UA, tangani na makadagdag maging legasiya man kang estudyante bago siya maduman sa real world na ang academe, ito ang ma-hones sa iya bago siya makaluwas sa academe. May naitao siyang legasiya at an early age. Ang kahapotan ta kay Sir Philip, syempre gabos kita nag-agi sa pagiging estudyante, gabos kita nag-adal, gabos ta aram ang mindset kang sarong estudyante, ang mindset man kang sarong maestro. Ano po ba, Sir Philip, ang nagiging challenges na pinagkakahampang kang CBS-UA sa patagos na pagsagibo ka ini mga programa kan sa indong eskwelahan? Dakol man po, sabi mo nga ni, may talagang perfectong sistema. Talagang ining mga arog kay ning sistema ta. Ako ang apod ko digdi dynamic systems, no, living systems, no, nagbabago talaga ini depende sa call of time. Ang sarong sailing kong inot na challenge na sinosolve ta digdi sa university. Kato kayang nagabot ako tapos nagkaigo kita kaning mga different offices na ini. Saro sa big challenge sa itong paghanap ning may kaparehas na advokasya na willing din siyang mag-survey bilang sarong, ako lang bilang sarong maestro or maestra, kundi bilang sarong environmental management officer. No? So, medyo naging challenge din yan, alagad, di man naging permanenteng challenge. Nakakuha mangyari kita ning mga opisyales, mga teacher na
nagusto, sabi ko nga, this is purely volunteerism, mayo man talagang nakukuha, digdi. O malagay ibang nakukuha, kundi, so, pag maturog lang kami pagkabanggi, naaraming daw, paano nakatabang kita sa komunidad at sa environment, and then another challenge would be, may mga grupo talaga ng individuals, may mga estudyante talaga, that sometimes, they na nagpartisipar, kundi nag-iirisipan pa. Sometimes nagkakaiwa kita kaya. Dito man nahali yan. Alagad, usually, ang sa tong mga estudyante man, mas dakul mang giraray, itong mga nagugustong magsali. Kasi nagugusto magibo kang mga programang minumungkahi kang sa tong opisina sa INDA. Halos itong mga kadikit na mga porsyento, mga estudyanteng dahil nagsasali, may mga kanya-kanyang karasunan man. And minsan may nagdarani sa opisina may na nagsasabing gusto niya man da ako mag-join, kundi may mga kaulangan siya sa buhay. Minsan natatawan taman ng mga kadikit na advice. And true to it, minsan pag nagpuon siyang second year na dahil siya nakakasali, pag nagte-third year, fourth year, nahihiling ko na. Bakala ko may mga kaulangan na nakaka-join na. Nagbalik sa tamang landas. Pero nag-change of perspectives din, Sinda. Pero data yan nawa 100%. Na ikaw talagang mga ibang mas pinaprioritize. Itong nga ni sinasabi ta prioritization of tasks dahil mga estudyante Sinda, dakulon yan mga courses, dakulon yan assignments, so may mga prioritization of tasks yan na ginigibo. Minsan kapag para ninang exam, kaya nagbago kita ning strategy ngunyan digdi sa campus may kapag aranin ng exam, pero postponed mo nang una dahil tinutugutan mo na ang mga dakulo na extracurricular activities. Hasta matapos ang exam, saka tating papadagos ang mga extracurricular activities. So, iyan mga prioritizations, management kang oras, management kang mga tao, saro yan sa mga challenges na i-experience siya tadigdi. Saro pang challenge ta din digdi is itong sa tuyang pabago-bagong panahon. Minsan naka-schedule na kami, okay na ki Mount Isarog Guardians, okay na ki LGU, okay na ki MNWD, mainiton ngunyan, ready na mga estudyante, pagkaaga biglang nagkusog ang oran. So dahil kita magkadaragos, so mapuon sa zero, ma-coordinate ulit ng mga bagong times, makikiuli ulit sa mga estudyante, makikiuli ulit sa mga maestro. So, yung mga ngunya kaya ang pabago-bago tang panahon, kabalitan na yan sa satuyang bagong sabi nga nito ka-COVID, new normal. So, new normal ta naman na nagbaburo bago ang panahon, padikit-dikit, ika-cancel kang sa tuyang mga manunungdan ang teaching and learning, so pag-eskwela, so suspension, para sa safety man kang gabos. So mga aron kaning disruption sa trabaho ta asin sa pag padalagan ta kang mga aktibidades sa eskwelahan. Ini ang mga challenges na na-experience ta. Ang kaya abo ko nang mag-focus sa funding ta. Ang sa funding talaga, garo how los gabos man ahin sa kang gobyerno, may problema sa funding ang patikot yan. Grabe bagang issue niyan kang budget sa funding, baka kita kung saan mapaduman. Kaya mas gusto kong tutukan itong mga real midigdi na talagang nagiging challenge Yan, yung mga araw na challenges. Nagayunan ako ka itong sinabi mo, Sir Philip, na sa challenge, so paghanap tao o stakeholder ba na igwa ka mo same na advokasya dapat bagada kaya ang mga partners ta maski sa trabaho, sa pang-oroalo na buhay, sa pagpamilya, dapat same da ka mo wavelength. Kapag same ang wavelength nindo, talagang mas madali ang paghiro, ang pagtrabaho, So, kung ingwa kitang parehas na advokasya, parehas na wavelength, mas nagiging fruitful o masaringgaya. Kaya nga po, saringgaya, fruitful, bountiful, lushful. Every day. And saro pa naman sa hineras ni Sir, nagkakaigo din talaga ki behavioral change na kang hinot, di pa masyadong into
ngaya tree planting o kung paglinig, coastal cleanup, but eventually kapag nahiling ta po paano na so mga kairibahan ta tigagibo ito naiingganyar man kita kaya arogani po so padagos na pag-ingganyar mi sa Indo kami po sa DENR as in si Sir sa CBSUA na data pagpunduhan dapat sige-sige sa nakita sa satuyang advokasya igo po kitang mensahe sa satuyang Facebook Live siguro gusto ka ini ni Sir Kikolateral. Ang sabi niya, ni Sir Kuya Ligang Labas. Labas ba? Ang pag-pronounce. Ganda ni Miss Joanne. Good morning po. Anong itatautan ni Shalom ko lang? Gusto mo po ba, Sir, lunch? Anong sa imong cravings? Salamat po sa Papaito sa kayo ng Jo. Papalunch wala na ako Grabe man si Kuya Ligang Labas. Good morning po sa imo, sir. Asin sa imong mga kairibas. Kung hain po ka mo nagdadangugon yan kang programa tang kapalibutan ta at amanon ta. So kasabago, na nasaro-saro ni sir sa mga internal arrangements na tigagibo ninda sa CBSUA as in kung paano ninda tiga inganyar tiga nagkakaigwang sustainability ining mga programa na mainganyar ining mga estudyante ta despite kaining pihaputa sa iya na mga challenges na pinagkakahampang digdi sa tinao sa kuya sir na briefer duman sa pagkagana nindo sa Saringaya Awards nakalaag digdi na igwa din kamong mga scientific contributions tama ba about air quality monitoring igwa man anggad po ba kamo na naging kontribusyon scientifically sa air quality monitoring and nata ta naging importante sa indong eskwelahan na i-monitor ang satuyang air quality. Saro yan sa mga magayon na proyekto kang EMB dahil kang igwa baga kaming Bachelors of Environmental Science na kurso. Actually, in-offer mi ini bako lang sa main campus. Sa apat na campus mi, ni-require kang eskwelahan na mag-offer ng Environmental Science. No? Nakipartner ang CBSUA sa EMB, DNR. Tangarig magkaigo kita sa diritang haraning ambient air quality monitoring system digdiyo sa laog kang campus mi so inaataman mi ining tinao kang DNR-EMB na device na monitoring system and then iyon ni ang nagsusupply ning data pag-abot sa particulate matter na kaya digdida ang makuha ang 2.5 as in 10 na particulate matter. So ining dakulang data na ini na everyday nagagana yan, may connection yan, naka-connect yan sa internet, and then nag-feed po ini ning data live sa national as in sa regional na databases kang sa tong air quality system. And as in ining mga datos na ini, nahihiling ta ini sa website kang EMB. Ang sa tuyang mga estudyante nagagamit ining mga datos na ini, kinakukumpara ini sa ibang data centers or ibang ambient air monitoring system na available sa laog kang Metro Manila as in sa Losing Metro Manila. So, nagagamit siya sa research, nagagamit din siya sa instructions, kaya takula ang scientific contribution kay ining monitoring system na ini sa tuyang digdi para mas maintindihan ta kung staman ang digdi air quality kalidad kan paros. Yes, ang satong air quality digdi sa satuyang banwaan saka dakulang parte ini kang kasi mga AI systems na magaini halos pag iniling nindo bayong man tao duman sa ambient air quality monitoring system mga computers ini run by I think AI systems that automatically capture itong sensor, nagka-capture siya ng particulate matter and automatically nire-record yan digdi sa system din. Sinesend yan pasiring duman sa National Office na ang kagayunan niya ni nahihiling duman sa website ni EMB. Kaya kasi ugma, gabi ko na-refresh. Pero dati nahihiling din siya duman. So nagagamit siya ka mga estudyante, nakakagibusin na ng mga comparison and research analysis. Pwede din. Dati kay ito, uda kita digdi, mayok may digdi sa naharani igdi sa Kamsur kay ito na makukuhaan ning parang may sense of ownership ang mga aki pag sinabi nindang ining yung data na ini hali ni duman sa Kamsur hali ni digdi sa CBSUA compound tadigdi kay sa logon CBSUA compound digwa na kaming
Pag-asa Regional Weather Station, igwa pa kaming flood ining Bicol River Basin Flood Monitoring Station. Tapos naidagdag inibiglang Ambient Air Quality Monitoring Station. Kaya maugma kami sa mga partners sa AMB, sa DNR, sa Pag-asa, sa Bicol River Basin Project. Haranihon na po ang siyensya talaga. Itong actual bako lang itong nababasa sa libro. Haranihon na po ang siyensya para sa satuyang mga estudyante nagkaklase sa CBSUA. Na talagang anytime na maisipan ninda na habang tinutukdo mi sa inda, gusto ninda mag-validate or mag-verify ng information, madali sindang makakadigdi sa satuyang mga stations, monitoring stations. Tarig first hand, mahiling ninda, kung ano itong sinasabi ka mga maestro rin pag-abot sa mga environmental science na mga tinutukdo. So, kaya dakula ang scientific contribution kaining mga monitoring systems na ini, especially pag-abot sa pag-adalta sa environment. Ano po? Actually, inipighiras mo sa tuya sa agang ini. Kumbaga, sa mga data, sa mga kaaraman, mga datos na kaipuhan ta, nasa fingertips na, at their fingertips na kaining mga estudyante ta, and igwa ka mong palan dyan na Pag-asa, igwang flood monitoring, igwa pa dyan ki ambient air quality monitoring, halos gabos na na mga aspeto nakaipuhan kang sa tuyang mga estudyante, and saro pa kasi minsan madali magtaram na ay maati na ngaya ang paros, ay garing ngaya grabe ang polusyon. Pero po, ang numbers, di po yan nagautik. Yaon talaga sa numbers, ang kaipuhan tang hilingon naon sa datos na maiiling ta kung ini mga particulate matter, dumanta maaaraman scientifically kung okay pa ba ang kalidad kang paros digdi sa satuyang rehiyon, which I believe kang ulay ko recently man po ang satuyang Environmental Management Bureau sa indang bagong regional director ta nag-retire na po si RD Gurley, bago na po ang sa indang director si RD Jerry Geronimo Sanyas na perming tigsasabi kang EMB na okay ang kalidad kang paros na igwa kita digdi sa Bicol region kumpara siguro sa syudad sa Manila, mas maray ang kalidad kang paros digdi sa probinsya. So saro sa naging pamantayan kung natata na awardan ang CBSUA dahil lan sa mga scientific contributions ninda na nakakatabang sa satuyang mga estudyante. And saro pa igwa din sindang mga community-based programs. So bago sabi ni Sir, nagkakaigwa sindang tree planting, mga activities duman sa Mount Isarog. As in, digdi sa igwa ako na briefer, igwa din sinda palan ki mga mangrove planting activities. Tama po ba, sir? Sa po nindo, tig kukondusir ining mga mangrove planting activities. As in, ano ang sa iling mo na naging epekto ka ini sa satuyang mga coastal communities? Kasi I am sure bako lang iningon yan, ang pagtanom ta po baga, mahihiling ta siya sa mga susunod pang mga taon. Ano ang nailing nindo na nagkaigwa ba na sustainability ining mga pigagibot ang mangrove planting activities? As in, may improvement ba duman sa lugar na ito? Actually, ang pagganata sa mangrove, medyo aloy na din na tatrabaho kang CBSUA. Sa tuyang centers digdi sa CBSUA, naging naimok na din kang sa administrasyon ni Dr. Naperi, itong sa tuyang San Miguel Bay Protection and Management Center. No? So, digdi sa mga areas na nagkaigwa din digdi yun ng mga planting of mangrove. Pero ngunyan, may kadto ito hanggang ngunyan di napadagos. Ngunyan, nagkaigwa kita ning bagong agreement, as in bagong proyekto na sa pagpadalagan ta kaini kan CBSUA, ka-partner ta digdi ang DOST, as in ang iba pang SUCs digdi sa Kamsur, as in ang project po dinarata sa Pasakaw, sa LGU Pasakaw. Nagde-develop ngunyan ang Pasakaw ning magayon na plano para sa indang coastal management, na pagkang nahiling mi siya last 2 years ago, talagang medyo may problema duman sa bay, duman sa shore, as in duman sa mga tributaries kang river palaok sa dagat, so river na connecting sa dagat. So may mga stories duman and others na
kipon nang buhayon giraray. So, saro sa yaon na duman is mangrove. So, ngunyan, kang sinabi kang pasakaw na hali sa DOST, inimbitaran kita, tas si pasakaw nagkaurulay, na naglaog kita duman, may campus kaya kami, na yaon din sa LGU pasakaw. And then, nagkaurulay, na nagka-agree na matarabangan kita sa pagbalik kang gayon ka pasakaw. Takad to baga, yun yung summer capital, ang pasakaw, sa Camarines Sur. Kundi habang nag-ahaloy, garo na medyo naaabuso ang kalikasan, medyo nagkanos ang dagat sa pasakaw katong mga nakaaging taon. So gibo ning paagi ang local government unit, ang tourism unit, tangarig mas ma-maintain ang kalinigan ng pasakaw as in ang kagayunan kang dagat duman. Kaya talagang nagpaluway-luway na nagtatanom ning mangrove. Kundi sabi na nga ni may limitasyon man giraray ang mga nag-volunteer sa barangay. So sarong nahiling ta duman na avenue is itong adalan ta arin ang mga mangrove, anong klaseng mga mangrove, kaya si Satoy Apong campus sa Pasakaw, itong may program kita duman na environmental science nga ni, may mga professor kita duman, saro sa nag-research kayan, si Professor Cheryl San Andres, inaram ninda nakaigwasinda ning mangrove inventory, as in inaram ninda, ano ang mga klase, anong mga variety ng mangrove ang madaling mabuhay sa Pasakaw. So, ano din ang mga klase ng mangrove na tayo nagsusurvive sa Pasakaw. Taday kita pwedeng basta lang nagtataranom, gabos ng inimbitara, kung saan na nagpuro asungon yan, medyo napakaray na, sa tabang ng CBSUA, ang mga researchers medyo napakaray na ang programa para sa mangrove rehabilitation project sa LGU Pasakaw. Kasi naggagayon na giraray ang epekto kay ni. Ngunyan, may saro pa kitang proyekto, kasumpay na din katong mga nainot na mangrove research. Ngunyan, igo kitang ini-introduce ngunyan na saro pang konsepto. Iyon na itong pag-integrate kang vetiver grass technology with the mangrove technology and bamboo technology. So, di man talaga sasarala kun ining mga tanom na ini, kundi pag-iiribahon sinda or isi-sequential sindang order, nangaring mas mapabilis ang pag-rehabilitate katong mga river banks, as in kang mga shores, sa Pasakaw. Ang vetiver grass o sa magayon na klase ning duot, tayo siyang itong inaapod tang nakakasara siya ng mga minerals, as in mga waste, mga lead, mga other harmful or toxic chemicals, nasasara niya yan. May phytoremediation properties si vetiver grass na nakakatabang. At the same time, duman siya nakakatabang din siya para mas patibayon ang mga soil components na dahil siyang tulos nag-erode. So, tiglalaw ganda siya ngunyan. May proyekto kita ngunyan sa Pasakaw. Kabali tadigdi ang kadakulo na experts igdi sa CBSUA. Medyo daradakula yung project na yun. Madalagan siya for 3 years. So, magayon ang agreement between the LGU sa panginot ni Mayor Bengwa Ngunyan, na very proud din kami alumni iyan kang CBSUA. And at the same time, ang Saindang Development Officer na si Engineer Ciudadano, Noel Ciudadano, na talagang hands-on na maray sa proyektong ini. Kaya dagos-dagos po ang pagtarabangan ni digdi sa project na mangrove rehabilitation kang LGU Pasakaw. Hindi talaga, sir. Tapos, ang satuyang proyekto, gusto ta din siyang i-upscale pasiring ito sa tong vetiver and bamboo, i-upscale ta pasiring sa livelihood. Tangari, pabawasan ta din ang incidence of poverty sa LGU. So, medyo, tradakula ang proyekto, medyo holistic ang approach na digdi para masigurado ta ang sustainability ng project. So, nagkakaigwa palanki improvement kung kaito ang tigtatanom mangrove kasi aram ta po baga ang mangrove iyo ang nagsasagang tangani na di itulos magbaha di din magkaigwa kid subag nagkakaigwa bagang tsunami
iyo din ang Yes. masarag sa satuya nga ning day mag-abot duman sa mga coastal communities. As in, iyo din ini ang nagiging bunayan kung may mga sira, duman po sila nagbubunay. As in, nagiging playground kang mga saradit na sira. As in, sabi ni Sir Philip, igwa din sindang grass, vetiver grass, tama ba? Na scientifically pala, dakulo na benepisyo, sabi niya kasubago, pati mga lead components na sasara, kaini kasi dakulon po bagang mga helang na kausa kaining mga lead as in mga lead components na kung nakakasarag ining vetiver grass na bagong tiga-adalan kang CBSUA katuwang ang mga lokal na pamahalaan dyan sa Pasakaw, magayunon siya na proyekto and maski kami sir kang nadangog ko ini aaprobitsaran mi ini na bagong proyekto for 3 years po isasagibo kang CBSUA ining bagong programa as in saro pa duman bako sa na su benepisyo para sa environment pati livelihood siguro sa mga local na mga yaon duman sa lugar sinda ang iimbwelto nindo sa pagtanom tama ba paano malaog ang livelihood digdi sa programang ini Sir Philip. Actually, gusto ko lang banggiton din na naging ka-partner din kan si Besyo si Tabaco City. Po-awarded din siya kang Sarigaya. Po. Nag-award duman sa Albay. Naging partner ta din ang Tabaco City. Ta duman sa sarong area ninda na prone sa storm surge. Instead na cement seawall, ang ginibo ninda is vetiver grass seawall. So vetiver grass ang itinanom at natabangan talaga sa indang barangay duman na dahil na bahaon kan tubig dagat na nakakalog si tubig dagat. So naging ano din to partnership na ito naging kumbaga stepping stone din ito para darawon ta din ang technology sa Camarines Sur hindi sa LGU Pasakaw. Ano ang vetiver grass kaya aram ta naman ang mangrove kan panahon kan dakulon pa sa mangrove inuuring yan, ginigibong uring, tapos kinukuroanin, tatamagayon ng pang-uring. Ang iba naman, ginigibong arts and craft. Pero, ngunya, nire-rehabilitate sa mangrove. Kaya, gusto tang, kumbaga, day na ninda kuanon sa mga mangrove. Ngunya, nag-introduce kita ng bago, bamboo, and of course, ining sa tuyang vetiver. Ang bamboo, aram ta na, kadakulon talagang economic components or economical projects ang pwedeng makuata hali sa bamboo. Ang vetiver na bago, actually, ang sa iyang may duwang component siya subground or underground and si grass na nasa ibabaw ng ground. Itong sa underground, yung ugat niya po, naglalampas taho ang laba kaya ng raron kayan. And then marahayon siya sa soil protection. Iyang grass kang vetiver, nakukuanan siya ng vetiver essential oil. Na pag-serve ka po or nahiling nindo sa Europe, component ini kayong mga mahamot na mga perfumes. Pag igwang sinasala ka din yung vetiver oil, nagiging mas long-lasting. As in mahamot ang mga satong pahamot. Other than that, may mga iba pang components ang essential oil kang vetiver na inaadalan tangon yan. Dahil din kita sa university ning ang pangaran mi po is Vetiver Center. It's an international center, networks with other vetiver planters and scientists all around the world. So, saro iyan na component, so pwede kita mako ang essential oil. And then, itong sa iyang duot mismo, so leaves niya, so mga tiller, o kung ano man ang duman sa leaves ng karalaba. Pag ito po, tick-dry, nagiging siyang handicraft. So, pwede siyang ibuhon tsinelas, bag, pader, pang-atop. So, actually, nang pinag-line mo yun yan, kang LGU, magayon siyang ibuhon pang tourism. Na pwede siyang, ni Sir Noel, bumok na sinangon niya ng plano na talagang tabangan sa mga may resort sa Pasakaw na instead na sasakitan sila maghanap ng nipa, pwedeng vetiver na ang iyatong doon sa side ng mga cottages. So, saro-sa na yan sa mga pwedeng maging economical benefit kapag Kaito baga sir, ang tiga-iling ka ito, coconut, ang puon sa roots until sa leaves. Ngunyan pala na bagong panahon na 2025 na, vetiver na pala, vetiver grass. Ang gari na siya, arog din ka ito from the roots na papakinabangan ta for flood control and ining mga leaves niya and nagagamit din siya for ining perfumes, and kung sa mga oils, So, iling ko sa tuyang oras, sir. Dakol pa ako sa imo katang apot.
Di ba ko tatapos ang sa tuyong interview, ugaring alas 12 na, tibaan madagit sa kuya si Sir Henry, si Sir Henry M. dyan. Good morning po sa Indo, sa gabos na mga DZGB family, kasubag si Sir Joshua. Tigkakarawanan naman ako ni Sir Joshua. Igo din kita digdi sa Facebook Live, nag-message man po si Ma'am Rosa Betis. Tama. Magayunon talaga si Ma'am Joanne. Duwa na po kamo na tingulukan ako ni Shelo. Duwa na po kamo na ipapa-lunch ko. Talagang tigapaugmanindoan sa kuyang Aldao and pati ang sa kulang kairiba. May basher po ako digdi. Si Shelo, tigaulukan niya ako. And aram ko po, dakulon kitang naukudan sa Aldao na ini academically. Pag ang guest na may mga naiituro sa tuyas na mga practical tips na mga kaaraman, bagong kaaraman, ining vetiver grass, bago po ini sa kuya na kaaraman, and I'm sure sa mga listeners naman, dakulon kitang takeaways na pwedeng magamit bako sa naka mga estudyante, pati man po ang mga ina, ang mga kaibahan ta dyan sa community, sa coastal communities, and siguro sa future decision making po kan sa indong pagpaklase, kasi nadangog ta sa mga programa kang CBSUA ang mga pig-offer ninda na mga programang matao talaga kikaaraman sa satuyang mga estudyante. So siguro shout out na lang Sir Philip, pang huling mensahe. Sige po, gusto ko pong i-shout out din sa gabos na kung kamo po may interest na makipag-collaborate sa CBSUA. Ang samong presidente po na si Dr. Alberto Naperi, open sa gabos na klaseng collaboration, maging man yan sa community or sa eskwelahan or sa open po ang CBSUA, pwede po kung magsurat lang. Gusto ko lang din pong banggiton and pasalamatan ng mga center directors, ng mga technologies na nabanggit ko, inot po ang sa San Miguel Bay Protected Area Management Center, si Director Ching Faustino. Ang sa Satuyang Vetiver Center, si Director Dr. Melchor Apunal. And then, ang sa Satuyang mga Environmental Management Officers, si Sir Chris Ian Pan, si Ma'am Giselle Evangelista Campasacao, si Ma'am Kat, si Sena Basap. Medyo nagbago na ang iba. Pero yaraon mangyaray po sa itong mga Environmental Management Officer. And then, kung gusto po nindo mag-collaborate, digdi po sa kuya sa CBSUA Resilience Center, may Facebook page po kami. Sa CBSUA Resilience Center na Facebook page, pwede po dito kami naman mahiling. And mismo ang CBSUA, may official Facebook page, Central Bicol State University of Agriculture. Pwede po kamong mag-collab, mag-message lang po kamo. And open po ang CBSUA sa buong Bicol and beyond. Gusto mag-collab. Salamat po sa Indo Gapos. Dahulang salamat po, nakaibahan ta ang Dean kang College of Economics and Management as in faculty kang Disaster Risk Management Program kang Graduate School kang CBSUA, si Dr. Philip Nacario Talay. Dahulang salamat po sa imong oras, as in sa wisdom, sa knowledge na paghiras mo sa Aldao na ini. As in man po sa pag-iribata dyan sa DZGB, sorry po, 3 minutes late na. And syempre po sa liderato kang samuyang maigos as in matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco E. Milia Jr. Ako po si Joan Montecastro as in ini ang satuyang naging programa Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kapalibutan ta at Amanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antaba.